होता कभी, lamari nini ani, lamari nini ani. Ang thangna phuru kebo ta kabdi, lamari nini ani. Ang thangna phuru kebo ta kabdi, lamari nini ani. Khumni mwnwimung mwnwi rohordi, hamari rwi bwkhani. Ang thangna phuru kebo ta kabdi, lamari nini ani. Kha dukho nango, kha khammani kok. Chini khoroksa aroni sajla khoroksa kwmajao kha. Miya phung aichugo bo bike chalogwi bini company o thangtani o bike accident wngwi bo bini lagma ari kha. Bo Bengaluru o kaisa company o job khai tongmani. Tai amo hai khlaino Bengaluru ni je chini Bengaluru Tiprasa team ni hoite je team rok tongnai rok chini Takhuk John Debbarma tai Dinesh Debbarma ni bisingtwi khlaiwi borok ano sahorkha je nwng thangwi bai kisa receive khlai di norokni area ni borok ba hinwi Tripura ni haste ni borok hinwi hai hinwi tini chwng oro Unakoti district khopjago, bongni ang para hinkhe Golokpur, Urang Bosti, oro chwng chini Kamalpur ni wngwi ani Khowai political district ni Papon Debbarma secretary, tai ang khoroksa Mary Debbarma, ang tini oro phai manjak phai mankha, aboni bagwi belai kheno kha khamo. Bongni nok nukhungni borokno tamo kok sawi chwng kok kwcharwi kwlangkha, chwng omo salaikha company ni hoite je borokni insurance coverage wngnai, aborok bebak rijaknai, tai ayangni hoite je samung joratwi, borokni condolence joratwi, je nangmani joratwi rang puisa company ni hoite chubanai hinwi tini chwng khobor mankha, tabukno last chwng oro receive khlai baidrop, tabukno oro kwthwi sokpaio. O je thwinani mung le tamo wngkha abo kisa sai khna rwdi. Je thwinani bumung wngkha Piju Urang. Tai bini bihikni mung? Bini bihikni bumung bo khoroksa, ang kisa mobile manai. Nendinpui Riang. Riang. Bini bihikni bumung, bini buma hinkhe Darlong, bupha Riang, Nendinpui Riang, bini bihik. Hinkhe aboni bagwino chwng tini oro pal baksa khlaiwi borokni jati gusti rok bai bo chwng oro malai phai mankha. Jotono kha khamlaijak, kha dukhu nanglaijak, borokno bahai khlai se bachurok khlai mannai. Abo tai chini o area ni je MDC Dhirendra Debbarma, bono bo koimung tongnai, bobo sokpainai salnwi salthamni bisingo tini Indigenous Day ni bagwi tini borok oro sokpai manliya, khna wngya khe ba sonwi phaiwi o nok nukhungni borokno khakchangma ri phainai, tai santona ri phainai. Aswkno. Hasteni to kwbangmano Bengaluru thangwi samung khai tonglai, borokno le tamo kok kwchana muchung? Aboni bagwino chini o hasteni, Tripura hasteni je thangwi samung tangwi chanairokno abono kok kwcharna muchungo. Chwng chini hao tongtwtwi phano chini thangnani lama kwrwini bagwi chwng tini phatar hasteo thangwi bohokni bagwi samung khlainani hwnwi thanglaio. Hai phano chwng thangnani lama kwrwi wngwi aboni bagwino ang kok kwcharna muchungo a chwrairokno je thangwi samung khlai chai tongnairokno sudu Bengaluru ya, Hyderabad rogo, Chennai rogo, kwbangma Delhi rogo chini Tripura hasteni chwrai sikito chwrai bwsarok thangwi ah jagao company o job khlai tongbaio. Hai phano chwng chini sakno mwthangnani nangnai, chini sakno hamnani nangnai, sotorko tongnani nangnai, bike rok chalok phano chwng speed khlai chalok ya wngnani nangnai. Abo haini bisingtwi khlai se chwng tini ma mwthangnai, o je thwi thangnai no to chwng tai phurogwi naharwi manya, phiya ba kwthang tongnairok jotono kaham tongbai thung, kaham kwrwng tongnani bagwi ang jotono no koi horo. phatar hasteo tongnairokno. Tai chwng tini chini hao tongwi ma chaya ma nungyani bagwino tini chwng thangwi phatar hasteo amotwi khlaiwi thwiwi phainani nango. Mas badiya, sapta badiya, sal badiya khlaiwi kwbangma phatar hasteni bororok thwilaiwi nokni bororok Tripura basirok belai kheno kha khamjak. Hambai.